Tu lavadora también necesita una lavada. Si quieres prolongar la vida de tu lavadora, ahí te van unos tips. Primero que nada, utiliza productos de buena calidad. Entre menos grasosos y más biodegradables ayudarán mucho más a que se conserve. Pásale un trapito a tu lavadora y no olvides pasarle un trapito con cloro en estas zonas y secar la puerta cada vez que la utilices. Todas las lavadoras tienen esta compuerta, en la cual viene una especie de rejilla que se encarga de filtrar todo lo que se te fue por la lavadora. Yo me encontré un peso, una plumilla y una piedrita. No te olvides de la rejilla donde pones los líquidos. Algunas tienen un tornillo, así que ten cuidado, no la vayas a romper. Ya por último, casi todas las lavadoras tienen ciclos particulares para limpiar la tina. Utilízalos de vez en cuando. Y listo, de esta manera vas a lograr que tu lavadora te dure mucho más tiempo. No olvides seguirme como @nuevosadultos. Bye.